Wathi ukuthi bahishana nalo ntombazana wathi na umfana umqhenyana wathi ngidawushisa ekhaya kini njengaya shoes. Hayi man time. Muphi lo mnyaka la ishe ngayo lento ngoba enyalo siku 2025. 2021 ngina 2021 4 years. 4 years back. Solo la kulomkhukhu. Ngisolo ngila kulomkhukhu. Na itolo nje ngiceza ulungisa ngoba bekungena imvula yebo. Nilijale likhuluma njalo. Nilijale. Itshele le mfombi yalo. Umntwana ngidawushisa la khayini njengashozi. Siyavela inzaba. Uyabona. Siyavela inzaba. Nombatana wabethe. Ake silungise la time. Nguve la ukhuluma khona ukuthi sitha bokungilomake. Oh God, it's VK Music. Ngangibona ngithule, wekhebule ngisazovumbuka.